Shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marienne Martha. Sí. Shonnan tur bonochi. Awor mi a duda pasobra mi no haña señal di e técnico. Anto, ya, nos tin como Fundacion E Hende un bia mas. Nos ta yama bo, bo sirbidó Ardit Merian Martha, nos ta yama bo bonochi. Nos ta desea bo hopi felisidat den bo kas. Anto nos ta bai start ku un programa nobo Awenochi, despues ku nos tabata ousente siman pasá, i manera tur hende sa ku e promé djarason di luna nos no tin programashon di Fundashon E Hende. So na hopi kos ta pasa, hopi pero hopi kos ku ta keda tene hopi hende latente, pero nos ta start ku nos informashon propio manera tur siman di nobo. Nos slogan ta bisa ku traspaso di kasnan di pueblo ta inevitabel. Nos ta keda riba e mesun ruta, ku e mesun kontendido, ku e mesun perspektiva pa logra e meta prinsipal ei pa nos komunidat. Nos ta start ku e siguiente informashon. Manera tur hende a tuma nota ultimo dianan aki, e tabata sosodé ku frekuensia, pero awor ke ta sosodé ku mas frekuensia, ku ultimo tempu tur hende ta risibí un karta di Fundashon Kas Popular. E karta ta toka na tur kas, kaminda nan ta manda bisa bo ku bo tin un debe kuantioso di hür ku bo no a paga. Anto ku konforme un veredikto di korte bo tin ku paga 25% di e debe, nan ta pidi bo tur rekesitosnan, tur sort di entrada, sea ku bo ta kobra òf ta penshun bo ta kobra, si bo tin yunan ku ta haña plaka di voogdijraad, ke men un antanada di papel pa asina nan por regla e pago di e debe. Ku nan ta manda bisa bo ku bo debe. Anto ultimamente nos a haña shete kaso sigui di hendenan ku ta proba na un manera kontundentemente ku nan ta paga nan hür na un forma responsabel tur luna di nobo. Anto tòg e hendenan aki a haña kartanan entre 10,000 pa 29,000 florin ku nan debe na hür. Nos a tira mas sondeo, anto ta resultá ku en generalmente kasi tur hende ku ta hür un kas pa medio di Fundashon Kas Popular tin un debe habrí kuantioso ku nan ta ofresé konforme un veredikto di korte pa nan pag'é den Dan pa nan paga 25% di e debe huntu ku un debe bieu ku e hür nobo. E kos a bira asina grave ku a base di e hendenan, andanada di hendenan, hürdónan ku ta aserká, nos a papia e problema ei ku Defensor di Pueblo. Anto nos no yega na nada konkreto ainda. Nos a splik'é di un ke otro i ker a mira sierto pruebanan. Anto e pruebanan no a ser ribá ainda, pero nos a, entretanto nos a sigui formulá nos keho dor di aserká mas instansianan. Anto nos ta bin bèk riba esei pa por siña nos hendenan kiko tin ku sosodé. Si bo debe, bo tin ku paga. Si bo ta hür un kas, sea un kas privá òf di gobièrnu, bo tin ku paga hür. Pero si un hende ta manda un kobransa di un debe ku bo no tin, Bo no mester firma pa bai di akuerdo pa paga, pero si no bo tin ku buska solushon pa e loke e ta presentá bo, Fundashon Kas Popular ta presentá bo komo debe. Den e kaso aki spesífiko, nos investigadónan riba tereno hurídiko ta haña e enkargo pa splika nos kon nos por splika nos hendenan pa asina nan por sali for di e debe fiktisio ku nan ta wòrdu presentá ku nan tin ku paga. Ke men pa tur e hendenan ku a aserká i pidi yudansa, nos no por duna bo un yudansa sin mas, pero nos ke duna bo un yudansa na nivel profeshonal, anto p'esei nos ta trahando riba e asuntu ei, anto pa tres'é dilanti en general via di prensa, via di media pa boso komprondé kiko tin ku sosodé. Un kos ta sigur, si bo no ta di akuerdo ku un kontenido, bo no mester firma. Bo tin ku buska ayudo seka instansianan pa bo por defendé bo mes. Pasobra una bes tin bia ku bo firma un debe ku bo no debe, bo por apelá despues bèk, bisa ku bo no ta ta debe e debe, anto bo a firm'é komo debe, pero mas fásil ta si bo no firma, buska yudansa, anto ataká e problema manera mester atak'é. Ke men, mi ta ripití, tur hende ku haña e karta ei, mi a komprendé, ta rònt Kòrsou ku bo ta biba den un kas ku tin di haber ku Fundashon Kas Popular, tur hende tin un debe habrí. Nos a konfrontá nos mes ku shete kaso di hendenan ku por a proba ku na un manera kontundente nan tabata paga nan hür durante años sin debe, sin tin debe di hür habrí. Esei ta loke nos kier a bisa pa e hendenan ku ta a aserká riba e tereno ei, anto nos lo bin bèk riba e Konseho General ku nos ta wardando riba dje pa nos por publiká esei. Nos ta kontinuá bisando ku nos ta hopi kontentu òf satisfecho pa e movementu di Save Sakito ku a logra pa medio di korte ku gobièrnu dentro di un luna mester duna kontesta na e interrogatorionan di e movishon e movimentu Save Sakito. E personanan aki a reclama entre otro tur e Bo sa ora bo san pasa riba Helmin Magno Wiels Boulevard tin yen flat woning, casnan estilo flat cu ta bay extremadamente halto ta wordo construi ey bandanan, e hendenan a reclama bista etc. Pero nan no a haya oido. E hendenan a reklamá tambe tokante e pòmpmentu den e laguna di Sakitó. Na no a haña kontesta riba nan interogatorionan, anto a pa medio di un veredikto di korte a instruí gobièrnu pa denter di un luna duna kontesta na e preguntanan di Movimentu Save Sakitó. Nos ta aplaudí e Movementu, anto nos no ta aplaudí sin mas, nos ta aplaudí pasobra tur suidadano na Kòrsou, si bo tin algu ku bo no ta di akuerdo kuné, anto e ta algu hustu, esei ta nifiká ku bo mester ta krítiko i sali pa e defendé e interesnan propio. Anto esei e grupo ke sali hasi i te ku awor nan ta eksitoso. Anto en espera di e kontestanan ku obligatoriamente korte a dikta ku nan mester haña seka gobièrnu. Nos a sigui, nos ke splika ku nos tin un gobernadó nobo den persona di señor De Kort. Anto. Hopi e en generalmente nan ta bisa ku e posishon ta un posishon kolonial i nos komo fundashon e hende ta analis'é asina. Bèrdat e ta un funshon kolonial. Pero tanten ku bo tinié, abo komo suidadano tin ku hasi bo esfuerso pa e posishon kolonial ei bin na públiko pa diskushon amplio, anto ke meta ku ki bo ke logra ku e funshon ei. Pasobra es e funshon ei komo gobernadó nunka ta tin un klaridat profundo, nunka nos no sa ken por bira gobernadó, anto eigenlijk nunka bo sa e prosedura ku a ser tumá pa bo bira un gobernadó. Anto si eseinan bin na klaridat, anto manera hopi òf manera tin grupo ta bisa ku mester eliminá e funshon ei, anto ora ei nos mester Manera mi a caba splica awor ei, indaga den e proceso anto pa yega na e balor agrega di stop of ta continua pasobra cada cuater aña, den e caso aki señora George Wout a sinta casi diesdos aña como gobernador, anto nos ta tin un momento crucial ku nos por a purba moda di tin mas influencia riba e funcion, anto esey no a sosode. Anto awor aki nos tin otro gobernador, tin e critica ku ta un hende di otro isla, Aruba, a bira gobernador, di cual como Fundacion E Hende nos tambe tin e entregatorio ey, pero e proceso a tuma lugar, nos ta komprondé ku e proseso a tuma lugá na un manera legal, anto awor aki eigenlijk mi ta sali for di e punto di bista ku un gobernadó ku ta representá un poblashon no por ta sintá den Fort Amsterdam so. E mester sali for di e kas den Fort Amsterdam anto topa ku pueblo. Anto ora e topa ku pueblo, ora i nos ta sa. E por tende di nos, kita nos inkietudnan, anto ora nos por tende di dje tambe kiko ta e maneho prinsipal ku e ta bai hiba primeramente durante e kuater añanan ku e tin komo nombrá komo e gobernadó. Awor, Ta bon pa manera mi ta bisa e funshon ei, kon ku bo mira e ta un funshon klave pasobra e ta para na kabes di nos gobernashon, anto ta bon pa tin un seshon gubernamental ku mester splika en detayes, detayadamente, kiko presis presis ta e loke e funshon ta enserá, anto kiko awor aki den e kuater añanan benidero lo sosodé bou di e maneho di señor De Kort. En todo kaso nos ta yam'é bon biní pasobra e ta nombrá komo nos gobernadó, anto nos ta kere ku nos tambe lo purba muda di tin haña mas informashon pa nos por komuniká esei na nos sosiedat kiko ta pasando den e kas di gobernadó ei. Nos ta bai pa un korte komersial, anto ora nos bin bèk nos ta kontinuá. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Prome cu solo sali nos porta ta abri aki na supermarket Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki Cliente ta rey desey ta nos ley Bon bini ta bon, bon bini ta bon Boca ta warda bo ni bo ta warda pa drenta Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, lek barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda. Nos ke kòrda boso, prinsipalmente e damanan, ku nos tin Amarilis Boutique ku ta keda na Kaskoraweg banda di e pompstation. Shonnan boso mes tin ku bai pasobra tin merkansianan ku a yega pa kambio di aña, pa fiestanan di kambio di aña ku ta masha na agrado di smak, di gusto. Anto ta boso mes tin ku pasa einan pa boso tira un bista. Pa asina bosnan por hasi bosnan eskoho propio. Amarilis Clothing Boutique ku ta keda banda di pompstation na Kaskora. Biniendo bek riba e loke mi a konta di e kartanan di FKP ku tur hende debe, mi ta haña un remarke awor kento mi ta pas'é pasobra ora e hendenan ta haña un bista ta kiko real ta sosodé. E hende ta bisa, Bonochi, anto e ta bisa, Mi ke bini ku un kos. Anto e ta splika, Mi tin ku haña ochoshen florin bèk, ta un restitushon di di mas pagá, pero FKP ta bisa ku su hür ta 95 florin. Pero si mi tuma, dus si e tuma e di mas pagá ku ta 800 florin, anto e ora ei e tin ku bai paga 350 florin. Na e hür ku e ta e tin ku paga komo regla 95 florin. Pero si mi laga e 800 florin aden mi ta paga no mi ta sigui paga 95 florin. Anto su pregunta ta unda e ocho florin ta bai pa FKP pa bisa mi asina. Anto e ta bisa tambe si bo paga lat ta kobra bo. Mi ta kòrda ku ta 25% òf ta 6% nan ta kobra. E parti di e último aki ku 25% òf 6% di kobransa èkstra riba hür, esei si nos no ta altura riba dje, anto nos lo investig'é i nos lo bin bèk riba dje. Pero e asuntu ke tin ku 800 florin bèk komo restitushon pasobra el a paga di mas, esei si mas bo tin ku hañ'é bèk, anto si bo tin ku paga 95 florin na hür, pasobra esei ta e manera ku nan a konta ku bo tin ku paga, simplemente bo tin ku sigui paga esei, anto si e kambio bira 350 florin, ora ei bo tin ku buska asistensia hurídiko pa asina nan por yuda bo konkretisá ta kiko e si ta bin kambio si òf no. Komo eksperensia di Fundashon e hende no ta bin kambia pasobra si bo tin bo entrada ta hasi permisibel pa bo paga 95 florin te esei bo tin ku paga i si bo a paga di mas i bo tin ku haña un restitushon bo tin ku haña si mas bo sèn bèk. Esei ta e kontestanan ku nos tin komo Fundashon e hende. Nos ke promé ku nos nos ta bai tin un invitado awe nochi. Anto promé ku nos yega na e invitado nos ta papia, nos ta bai splika algu di e AOV. E dianan aki e problema di AOV ta latente, prinsipalmente despues ku nos ta tin e komishon den nos programa ku a splika bon kla kon e asuntu ta sintá den otro. Anto nos ke splika ku si bo tin un derechi anto si bo tin ku kumpli ku deber, Ta dos kos sagrado. Un suidadano no por bula pipa nunka pa un deber. Pasobra e deber ta ankrá den lei, anto e deber ku bo tin ta hasi posibel ku nos pais por keda drei. Ke men di si bo tin un deber di paga belasting, impuesto, bo tin ku paga. Pasobra si bo no paga, esei ta nifiká ku e kaha di gobièrnu ta keda bashí, anto esei ta nifiká e ora ei ku bo pais no por haña e e no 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 e tratonan pa diferente kasonan pasobra e plaka no ta yega. E plaka presupuestá no ta yega. Ke men, si bo debe hür, bo debe belasting òf bo debe kalke asuntunan privá, manera Aqualectra, ke asuntunan ei ta e kosnan primordial ku un siudadano mester kumpli kuné. Di otro un banda, si gobièrnu debe bo, gobièrnu tin e deber sagrado di kumpli ku bo. Anto si gobièrnu no por. kumpli ku bo, e eshu e ora ta bira ku gobièrnu ta respetá bo, e ta buta bo sinta na un mesa, e ta bisa bo kiko e debe bo, anto e ta bisa bo kon e por paga bo. Anto bo tin dos ekstremo. Bo ta bai bo ta bai di akuerdo ke deal òf bo ta bisa no mi ke tur mi sèna mesora. Pero un gobièrnu no por sali bisa bo ku e debe bo pero e no ta paga bo. Òf e ta sali bisa bo pasobra e ta lomba kanti muraya kisas ku e interpretashon di e lei no ta loke manera abo ta bisa e ta. Anto e ta otro pasobra su peritonan a bis'é otro. Pero pa a yega n'e e lei ta tin un instancia cu a yuda pa yega n'e e lei cu ta Raad van Advies. Nan tur, e leinan tur di nos pais ta pasa pa medio di nan, anto casi tur nos leinan tin un espiritu di lei acerca. Ta p'esei den e caso di AOV, Un fundashon e hende ta rekomendá tur hende keda trankil pasobra e minister America Francisca di SOA a bisa bon kla ku e ta un lei ku tin ku kumpli kuné i el a rekonosé e debe tambe. Solamente el a bisa e ta bin papia despues kon ta kanselá e debe. Ke men esei ta loke nos ke bisa di AOV, anto nos ke manda un mensahe pa gobièrnu tambe. Ku ta yega e ora pa e hendenan wòrdu balorá konforme e leinan ku bo mes a dekretá propio den pais. Si no nos ta bira un pais di spektakel, nos ta bira un pais ku despues nan por bisa nos ta un pais di Sodoma en Gomora. Ke men ban hasi e kosnan drechi, nun hende no ta kontra di no gobernashon, bo ta votá, bo tin ku goberná, pero nos ta krítiko Pa sinta wak e pasonan ku bo ta tuma, si nan ta korekto si òf no, i si nan no ta korekto, nos ta bisa esei na públiko. Anto awor aki, por fin nos ta bai over na nos invitado, pasobra awe nochi nos tin un anochi sindikal, pasobra nos ke sa tambe hopi kos ki sindikalismo ta pensa. Anto nos a scoge un señor sindicalista cu nos tin hopi aprecio p'e pa su forma di trece cosnan dilanti na un manera balansa, anto semper teniendo tur banda den e balansa. E sindicalista ey cu nos a scoge ta señor Gregory Wilson di e sindicato APFO. Señor Wilson, bon bini den nos programa. Anto pa nos ta cuminsa laga bo mes introduci bo mes. Señora Merian, felis anochi. Felis anochi tambe na e radio, mi ta radio y tambe videntenan y tambe na mi amigo aki. Anto pa mi ta un Mi ta konsider'é un honor di a wòrdu invitá den programa di E Hende di señora Mirian. Anto nos nos ta ban papia un rato ku otro, nos ta papia un rato ku e públiko, nos ta purba di edifiká te kaminda ku nos por. Loke ku señora Mirian ta hasi konstantemente, edifiká. Nos ta bai mesora na e pa nos por entra bo haña mas tantu informashon posibel serka bo. Bo ta den sindikato APFO, ki ta bo funshon, anto kuantu aña bo ta bo ta militando den e direktiva di APFO kaba? Sí. Básikamente, pa hopi hende no sa, pero mi profeshon mes komo siña p'e ta platé, goudsmid. Anto mi ta dominá eigenlijk e arte di filingrana. Anto realmente mi ta dominé tambe. Mi ta dominé pasobra e fechi regales ku segun mi ku ta defuntu, anto segun mi a komprendé tambe mi sa ku ta e yu hòmber di dje a fayesé òf kua. Pero anyhow e Oswald e yu hòmber a rekonosé ku hey E trabou ku mi ta duna, ku mi tabata duna tabata na na nivel. Despues dje mi a bai traha na prizòn i di prizòn mi a bin resultá den sindikalismo. Awor aki mi tin mas o ménos diesocho aña den e direktiva di APFO. Mi funshon pa e último kuater periodonan ta sekretario di. sekretario di organisashon i un dje periodonan, kada periodo ta tres aña, mi a mi tabata reserva. Despues e organisashon a kambia su strukturanan, ke men awor aki no tin reserva mas, pero tin djesun miembro di bestuur. Anto e tempu ku mi tabata reserva ta pasobra ta tin nuebe miembro di bestuur, anto dos suplente, dos reserva. Awor aki e E miembronan di bestuur ta djesun. Pero, manera mi a bisa, mi funshon ta sekretario di organisashon. Mi tin ku wak e totalidat di organisashon i proyektá riba strategia, plan stratégiko, táktiko, kon bo ta enfrentá tur e retonan ku nos ta enfrentá tur dia di nobo, spesífikamente den e mundu laboral. Diesocho aña den sindikalismo ta hopi. Kiko ta ta e kiko ta e komo ta bisa e kos di mas remarkabel den e diesocho añanan ku bo a konfrontá bo mes kuné? E kos di mas remarkabel ta ku òf laga mi no yam'é remarkabel direktamente tin bia tin kosnan ku bo sa. Pero bo ta bo ta hasi bo bo ta bo ta hasi komo si fuera ku bon ke sa òf ku nan no ta asina ei. Pero tin bia e kos ta presentá bo dilanti pa laga bo komprendé e kos ta ei, ta asina mes e kos ta. Nos komunidat ta produsí hende, anto ta e hendenan ku e komunidat ta produsí tin ku funshoná den tur área. Área di famia, di bario, di kuido, di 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 enseñansa, di politika, di sindikato, di deporte. Ta e hendenan ku e pais ta produsí, e mentalidat di pais, e estilo, e sistema di e pais, e loke ku e pais ta produsí, ta nan ei tin ku funshoná tur kaminda. Anto. Tin biaha bo ta topa kosnan ku realmente ta desepshoná bo. Ta desepshoná bo pasobra mi ta sali for dje pensamentu ku si mi bisa, por ehèmpel, mi ta bai traha komo baridó, mi ta duna esei komo ehèmpel, un por ta resultá ku despues mi ta ku spada den man. Pasobra ta basora ku skòp lo mi mester tin den un man. Dus lo ta lo no ta usual ku mi tin spada. Mi ta papia un tiki grasioso, chistoso, pero mi ta mi ta imaginá mi ku nos oyentenan ta komprondé. Anto loke ku nan no ta komprondé gustosamente semper nan por puntra via di señora Merienne. Bon, ok, awor kuan bo ta sekretaris di APFO, kuantu miembro boso tin? Nos orashon ta tin mas o menos 4000, 4500 miembro, entre 4000, 4500. Ta un responsabilidat amplio. Masha grandi mes. Hopi hende no ta komprondé. Nan ta kere ku ta djis un organisashon chikitu. Kalke organisashon na Kòrsou no tin 4500 miembro. Kaminda mi tabata traha na prizòn òf kaminda mi ta traha na prizòn ta mas o ménos 300, 400 trahadó i bo ta tin entre 500 pa 600 detenido. Oke. Pero si mi cuya afo ya y nan bo tin mane un tres, cuatro bia dia sigui cabo, mas o menos. Pero bo ta sinti presion dor cu bo tin 4500 hende ta representa, bo ta sinti e presion di e miembronan, nan ta critico, nan ta bin dilanti cada bes, nan ta exigi pa bo sistema di goberna afo? ta mas Sistema di maneha, si. mihó posibel i avansá. Si. Mi ta kere apart ku laga mi butia di dos banda. Na momento ku bo subi riba un funshon asina aki, bo bo tin un responsabilidat. Bo ta tuma un responsabilidat. Apart ku bo ta tuma un responsabilidat, pa lei e ta e ta e ta definí den lei, den Kódigo Buki dos, Kódigo Sivil, e ta splika ku na momento ku bo ta den un asosiashon, Bo ta miembro di un asosiashon, e ta bisa bo den artíkulo 70, si mi no ta erá, òf ta 71, insiso unu, òf ta dos, e bandanan, e ta bisa bo ku bo tin responsabilidat, bo tin verplichting. Ke men e solo echo ku bo bira miembro di un vereniging, di un asosiashon, tin e ta trese responsabilidat. Esei ta sin bo subi riba funshon di ta den direktiva. Na momento ku bo subi riba funshon di direktiva, bo responsabilidatnan ta oumentá mas. Esei ta number un. Aparte di esei bo tin e miembro tambe ku sea ta kritiko òf ta kuestioná. Anto kada dia di nobo si bo ta responsabel bo tin ku wak ku mi por duna kuenta e rason na un manera ku ta satisfasé òf ku ta hustu i rasonabel. Nan ta bisa na hulandes ku ta redelijk en billijk. Oké? Ke men, no ta tur bia por ta un hende ta di akuerdo ku bo, pero ku e splikashon ku e ta haña ku bo por sólido argumentá i mustra na diferente lei, reglanan, etcétera, etcétera. I asta tin bia, pasobra redelijk en billijk, hustu i rasonabel ta bisa bo asta si tin un lei, un regla ku na e momentu ei, pa e kaso ei, Bo tin ku buta e lei un ratu un banda, bo mester por hasi ele. Pa bo duna, anto pa mi duna un ehèmpel klásiko, bo no tin maki kore den verboden, pero bo a mira un hende haña un desgrasia, bo a kore pasa den verboden pa bo bai yuda e hende. Lei ta bisa ku lo bo tin ku haña un but. Pero ora bo yega dilanti hues, si bo argumentá, splika bo motibu, e echo ku bo a yuda un hende den un desgrasia òf salba su bida, ta eksonerá bo di e pasa ku bo a pasa den verbodo na e momentu ei. Esei ta un ehèmpel. Anto esei, loke mi ke splika tambe òf loke mi ke agregá aserka ta ku hopi hende no ta realisá ku ora bo ta forma parti di direktiva di un asosiashon òf un Hasta un fundashon ku a base di leinan establesé, bo mester ta serio i krítiko den bo funshonamentu pasobra lei e leinan ei por aserká bo i bo por keda gravemente perhudiká. Dus ora bo ta tuma un desishon pa bo drenta den un direktiva asina, bo mester ta bon prepará i bo mester sa si ku bo hasi mes stapnan ku tin biaha por ta bo miembronan mes. Por ta no ta ataca bo fuertemente pero ley por drenta den Correcto. y haci uso di e Correcto. contenido di e ley anto Correcto. splica bo cu bo no ta cua bo no ta hiba e maneho manera Asina, debe merece. asina mes, asina mes e ta. Si bo topa cualke hende un tiki sabí bright, e ta wak kiko ley ta bisa, e por bay un wes y pidi un wes cierto pa tuma cierto decision riba cierto cosnan ku ta pará den lei, ku ta konforme di responsabilidatnan ku abo ta karga i desishonnan ku bo ta tuma. Sí. Òf keda sin tuma. Sí. Ta p'esei nos a trese esaki awe nochi dilanti pasobra semper bo ta e hende ta aspirá pa drenta den e tipo di direktivanan ei òf otro direktivanan en general. Anto tur e leinan ei ku ta pará den buki dos, no? Den buki dos, sí. Sí, Kódigo Sivil dos. Bo tin ku tuma bo nota di nan pasobra pa bo sa ki nan ta kome i bebe, anto pa responsablemente bo tuma e desishon di tuma un funshon komo tal. Mi ta duna un ehèmpel klásiko, ta tin un bia, un lugá hopi konosí na Kòrsou ku tabata den spòtlait un par di tempu pasá. E trahadónan tin un miedu pániko di e direktora, anto despues m'a logra haña un miembro di bestuur via via un tiki famia, m'a papia kuné. E ta bisa mi, no, pero e tin ku bai seki e direktora promé. M'a bis'é, bon, m'a ripará ku bo no ta komprondé ta kita bo funshon. Komo bestuur ten alle tijden bo ta kana drenta. I papia ku trahadó, papia ku klientenan i puntra kon ta bai. Mi, bo no tin mester di permit di e direkteur. Pa nèchi bo por bis'é ku bo ta bin Ku mi ta kana. riba vloer. Sí. Pero un ta e ta duna bo e permit, ta un outoridat ku bo tin'é pasobra bo ta riba e funshon einan. Ke men, loke señor Wilson ke splika eigenlijk, bo mester sa bo kontenido di bo reglanan interno. Pa bo sa presis ki kon bo ta atendé ku e funshon ku bo tin, pasobra e funshon bèrdat ta duna bo responsabilidatnan amplio. Korekto, korekto. Si komo direktiva tin biaha ta papia di hunta di supervishon. Por ehèmpel, mi ke haña sa kon ta bayendo, anto mi a disidí ku mi ke pasa serka klientenan un ratu, anto djis pa mi fula, ey, komo esnan ta haña servisio? Si bo ke drenta, anto bo ke papia ku trahadó. Bo ta bini, bo ta traha bo plan, bo ta, manera bo a bisa, siempre y cuando bo por bisa, bo ta bisa directeur si, bo sa, ey, bo sa, Mi tin esaki den ta para of awor ki mi ta riba vloer mi ta bay pasa diferente departamento y pa mi check con ta cu e trahadornan, wak cu e trabou ta tuma lugar, wak infrastructura, etcetera, etcetera, etcetera. Awor señor Wilson, bo santa APFO su oficina ta den Brievengat? Corecto. Cu ta un bario hopi pobla. Corecto. Tin hopi cas na tur. Tin kasi 1800 kas rondó di bosnan ku ta afo einan. Ki ki vehinkulo bosnan tin ku e bario? Bèrdat mi tin ku bisa ku nos ta tin un par di tempu, anto nos ta hasié pero por ta den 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 un grado ménos, anto awor ku bo ta hasi pregunta por ta un kos ku mester para ketu un tiki mas formal riba dje. Nos a adaptá un tempu Glorieux College, e skol. Anto nos tabata yuda nan vooral ora ku e periodo di vakashon yega, anto ku e skol ta bai abri bèk, nos tabata por ehèmpel limpia e rooi ku tin ku ta tira nèt manera dilanti di arbo ei. Arbo no, si, ta arbo einan, mi a lubidá e nòmber. E nou nèt dilanti banda di fèfèikinan, di pali tamareini bai pa bou. Anto ta tin algun kosnan tambe ku nos tabata wak parti paden. Ku nos lo por a hasi. Esei ta unu. Un dje otro kosnan ku nos ta hasi ta ku tin sierto aktividatnan laboral ku tin ku tuma lugá, anto bo ta purba ku bo ta hende di bario, hendenan un tiki mas den sierto nesesidat ku nan por bin duna e parti laboral ku bo tin mester nan. Esei ta dos manera ku nos ta hasi el'e te ainda. Pero kisas bèrdat Hunto ku señora mes por ta nos lo tin ku wak kusas ku nos lo por traha un plan mas struktural ku ta akapará mas tantu e bario posibel, mas visibel si, òf mas presente. Dikon mi hasi e pregunta? Pasobra mi a tuma nota ku tin hopi defisiensianan den e bario, anto ku ta kosnan ku no ta difísil, anto solamente e nan mester haña un man estrechá, anto pa e e bario bira mas. E bario modelo. Sí, bario modelo, visibel, etcétera. Sí, sí, bario modelo. Anto si e pregunta kiko boso ta den e bario, anto kiko ta sosodé pa e bario, pero ya bo a splika kaba, anto. Mi pregunta acerca ta, e bario tin bien casnan di pueblo y como fundacion e hende nos ta riba e meta principal ta cu a base cu tin un ley cu gobierno no a cumpli cune anto e hendenan mes no ta ta sa imagina señor Wilson pa 50 aña bo sa un derechi cu bo tin anto bo a sa di e derechi ey. Nos a inkalkulá ku gobièrnu i pueblo lo por a topa otro anto pa rònt af e proseso ei, anto lamentablemente e direkshon no a bai korekto, anto te ainda por ehèmpel nos den e kaso aki nos a den korte pa asina por haña un klaridat di e asuntu ei. Awor tokante. Por ehèmpel, e kasnan di pueblo ei kaminda mi por bisa tin hopi di hende ku a pasa den sindikalismo, entre otro den APFO mes, a lanta den e kasnan ei, anto e kasnan ei manera nan ta hasi komo si fuera ta kasnan ku ta onderstandtrekkers a biba den nan. Caminda esey no ta e meta principal nunca. E meta principal tabata ta cu si bo tabata un arbeider cu por paga un huur di cas, bo tabata haña un cas asina. E ta algo cu a bosnan ta bosnan a tuma nota di dje y bosnan tin un pensamento pa esey? Manera manera bo ta spliké señora Merian, abo ta hopi aktivo riba e tereno aki. Anto ora mi tin espasio asina aki mi ta skucha bo vooral ora bo ta den notisia. Mi ta ku mi santu pasenshi mi ta sinta skucha kiko bo ta bisa. Mi mes a lanta den un dje kasnan di bario di Brievengat. Mi mama ta ta un dje promé hendenan ku a bin biba. Sí, den kua ba den kua? Den Kaya Dodopalm. Ah, Dodopalm. Brievengat Nobo. Sí. Anto mi mama ta konta mi ku antes tur e nan ta mondi ta tin, no? Sí. Anto e bo ta tin e parti di brievengat, loke ku nos ta yama bieu, sí, promé ku ta ta existí mondi bisa, anto pariba e ta ta mondi, en no despues nan a rosa i a traha tur e kasnan ka seka. Defuntu Bebe Royer tambe ta biba den un dje kas einan, anto kanti kaye nan. I asina ei tin diferente hendenan prominente, hendenan ku a logra basta kosnan, sea sindikal, den deporte, politika, whatever. ku a biba den dje kas. Anto manera por indiká e intenshon dje kasnan no tabata ta pa hendenan di ònderstan, pero ta pa un hende ku segun su forsa finansiero lo e esei lo ta un kas mas na bisa na modelo di pueblo. Modelo di pueblo. Te pueblo ku pueblo nos ke men esnan ku tin un entrada mas. No e ta te abou pero e no ta te ariba tampoco, e ta un tiki moderá, bo por bo por drif meimei nai. Anto despues ku di skuchá bo anto bo ta bin ripará òf e pregunta ta surgi ta tur e kosnan ki tin anto ku eigenlijk bo no tabata sa, anto e rei bo tambe ta kuminsá para ketu pero e kosnan ta kana asina pasobra den Kòrsou nos ta gusta ta banda di regla anto esnan ku ta bini. Ku no tin e stansha, e kohon pa para pa loke ta korekto, ta sigui bai ku e kos manera ta bai robes, anto e kos robes ta bira lei, anto e ta krea, ta haña rais profundo, anto ora e haña rais profundo, esnan ku a kultiv'é òf ku ta keda kultiv'é, di ningun forma nan ke laga e bai, pasobra tin bia ora nan laga e bai e tin un reperkushon pisá tambe. Pero bo como sindicalista bo ta esey hustu? Fue ora manera bo bisa un gobierno no un gobierno ta un ta un entidad cu tin cu maneha un pueblo e tin cu percura pa e leynan tey di tur banda. Pa hasi hustu i goberná e pueblo pa pueblo tene mas mihó posibel. Ke men bou di ningun sirkunstansia no ta aseptabel ni komprendibel ora ku gobièrnu disidí ku e mes no ta duna ehèmpel, e no ta kumpli ku e kosnan, anto di un manera òf otro ta, manera nan ta bisa na hulandes, ta uitbuit, ta buit uit e pueblo, esnan ménos privilegiá. Lugar di yuda nan, lugar di yuda nan, bo ta buit nan uit, bo ta chika nan, bo ta. Asina mes, anto literalmente nos ta trese esei dilanti pasobra aparte ku bo ta chika nan finansieramente, bo ta chika nan mente di desoroyá i komprondé kiko a pasa ku nan. Korekto. Anto e ko esei pa Fundashon e hende ta mas no akseptabel ku e parti finansiero pasobra un hende ora nos sa un kos nos ta yama e ignorante to Sí. anto nos ta bisa elke burger tur suidadano mester sa lei Sí. anto bo bo ta haña un momento palpabel pa bo splika e suidadano e lei i su derechinan ankrá i mará ni e leinan anto bo ta tas di movida pa tene e burger den su ku. Anto den e caminda di incorectitud. Awor, señora Beliar, bo a purba di buta e énfasis con con serio e comportacion ei ta. E ta e ta aun mas serio di loke cu nos ta papia. Pasobra na un momento cu bo tin un actitud como ser humano cu bo ta di un manera of otro bo ta perhudica un otro un ser humano y bo ta haciele conscientemente, consistentemente, Eigenlijk e tin un nòmber mas pisá ku mi no ta bai menshoná awor aki, pero básikamente e pregunta ta surgi òf eigenlijk lo mi no mester konfia bo mas. Sí. Pasobra bo ta bo ta bo ta einan, anto bo ta insistí pa bo keda einan. Na momento ku bo konfrontá un hende ku un kos robes òf ku bo konfrontá mi ku un kos robes, ora mi mira e kos, Mi bisa ok, e kos bèrdat, e kos no ta korekto. Pero awor e kos ta robes, bo ta insistí. Un hende yega bisa mi, you cannot be wrong and strong. Na momento ku bo ta insistí pa mantené e kos kaminda tur indikashon ta mustra ku tin un kos di inhustisia ta tuma lugá, e pregunta ta si si eigenlijk por sigui atendé ku bo. Pasobra bo ta bo ta bai kai den un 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 hòki di ta peligroso. Hopi bia nos no ke mira e konan profundo pasobra mir'é profundo ta trese doló. E ta trese un otro realidat ku no ta kumbiní pa nos, ta konta bai hasi ora si bo mir'é asina. E ta peligroso i no akseptabel, eh? Pero si mi bisa no ta akseptabel, te esei ta nifiká ku un momento dado mi tin ku mi mester buta bo un banda. Anto esei e kaminda ku mi tin ku tuma un akshon konkreto kontra di e esnan ku ta perpetuá. Un tipo di komportashon asina ei e ta e ta e ta e ta trese su su situashon basta basta ferfelu den bo komunidat. Pasobra tin bia nan ta riba funshonnan, anto nan ta bon ankrá riba e funshonnan, nan nan no ke kita i tin hende mes ku ta defendé nan tambe. Pero señor Wilson, komo un Un sindikato responsabel, anto manera mi a anunsiá bo komo un sindikalista hopi responsabel, den un den kasonan asina ku bo ta mira hopi bon kla ku tin manipulashon ta tuma lugá, komo sindikalista kiko ta e konseho òf kiko ta e manera Ku lo bo ta bisa mester estrechá un man pa sali for di e skuridat ei. Anto nos tin e, nos tin e, e yama, nos tin un sistema parlamentario, parlementaire stelsel, representashon di pueblo. Esei ta nifiká ku hopi tempu e no a funshoná tampoko manera mester ta. Pa ta p'esei nos ta bai elekshon tambe, nos no vota pa ningun minister. No, Nos ta vota pa representacion di Di pueblo. pueblo. Ke men ta bos di pueblo. Ma bai buska den historia, nan ta splica bo ora cu Montesquieu a bini cu e tipo di modelnan aki, ta pasobra e tempo ei monarkia, reynan tabata tin tur cos di bisa. E pueblo margina tabata Ta di nowhere. salida. Anto e ora a bini cu un body, bos di pueblo. Anto den Bos di Pueblo bo tin e representantenan ku ta papia, negoshá en mihó lucha na fabor di e pueblo pa tene kos den balans. Na momento ku nos tin un parlamentaire stelsel, esei ta nifiká ku nos parlamentaire stelsel mester bai kuminsá funshoná debidamente. I si e no ta funshoná kiko? No, nos mester perkurá pa e funshoná. Ta pueblo. Ora di vota nan ta bin serka nos tòg? Pueblo mester sali un par di hende ku ta yuda edifiká e otronan bisa tende. Mi na mi duna bo un ehèmpel, mi a manda buska un buki poko dia ku a sali mi kasi seishent florin over di parlementaire stelsel. Mi tine elke ora mi por laga bo wak. Mi a asta pensa kiko ta e mihó manera pa nos por haña un mihó representashon di pueblo. Ma pensa un modelo. Un modelo ta ku bo ta identifiká diferente área den bo komunidat, área di kuido, área di amanan di kas, área di anyhow e diferente área, mi sa kuantu nan ta bira, sinku, dies. E áreanan aki ta presentá kada nan un ta presentá por tèm sinku hende òf tres hende pa representá nan den un elekshon apart. Partidonan polítiko ta bin ku nan hendenan ku nan ta presentá pa partisipá den kampaña pa bira minister. Anto ora bo tende bo elekshon, e pueblo ta vota pa e hendenan di e diferente areanan ei, ke men si ta sinku kada un ta presentá, kada un por ta por saka tres, realmente ke men ku nan no tin ningun link ku partido polítiko. Pero nan tin, nan ta zuiver representante direktamente di e. Direktamente di pueblo. Ta un modelo ku ama purba di pensa. Pero awor tin un problematica si den henter e sistema di parlamento ei, pasobra e parlamento no ta funciona, anto e parlamento ta tuma bo keho sinta cu bo, pero e parlamento no ta move e. Si, pero trobe Ni no. por sikiera bisa bo riba. Si, si, si mi ta di len na un partido politico no, Ta kon mi ta hasi move? Pasobra, por ehèmpel, nos a tende algun par di tempu pasá asuntu dual, dualismo. Sí. E ta, ta, e ta trese su sinsabornan, segun mi, pa sierto partidonan kon por a biba kon e e kos tabata funshoná. E representante di pueblo no, e ta e ta balansa e ta mi buska pa pueblo. Mi no por ta di link na e partido. Mi ta vota pa parlamentario, pero fi ora nan ta konta voto anochi nan ta papia di minister. Sí. Pasobra m'a sinta skucha ultimo aki, m'a Sí, sinta buta sí. atenshon. Ke men henter e sistema mester haña un revishon i e mindset di nos pueblo mester kambia. Ke men si mi ta representante di pueblo, T'esei mi ta bin hasi. Mi ta kontra, mi ta, mi ta enemigo, mi ta tegenpool pa tene e gobernante, e ministernan den balans. Ora representante di pueblo manda yama bo ku ta e organo di mas grandi, bo no ta bini ku Pero awor aki ta tirada. e e ministernan, den e kaso aki tin ministernan ta nan ta dirigi parlamento. Ya, pero pasobra nos a laga e kana yega e nano. Kon bo ta bisa nos? Nos, e pueblo, e pueblo, e pueblo. E pueblo mester ta mas. E pueblo mester ta mas. Riba barikada. Mas, mas envolví, mas formá pa komprondé. Manera mi a bisa, mi a bai buska por ehèmpel den historia pasá kiko ta nifiká parlamentario, representante di pueblo. E tin un historia. E historia ta pasobra un pueblo e tempu ei no ta tin nada di bisa. Meskos ku ora sindikalismo a lanta ta netamente pa elevá bos dje trahadó pasobra makinanan grandi, desaroyo teknológiko ku makinanan grandi hasi su entrada, esnan ku ta tin plaka por a bin ku produkshon masivo. E esnan ku tabata hasi negoshi kasero, kose un pida kiko, un pida un ya, un ta tin bida pa nan mas. Anto awor nan bai traha, ta manera katibu nan tabata traha. Tantu ora largu nan no tin un derecho. E ora e mester a lanta un otro tipo manera algu ku parse un parlamento, pero e yama sindikato, ku ta bos dje esnan trahadó. Pero eigenlik e parlamento ta representá tur gremio. Sea bo ta jefrou di skol, dosente, deportista, ama di kas, trahadó, e ta e ta kubri tur. Bo den e kaso aki, den e meta di di nos programashon i e meta di nos fundashon ta pa salvaguardiá ku kasnan di pueblo lo wòrdu tratá, e kaso di kasnan di pueblo wòrdu tratá na un manera hustu, anto prinsipalmente pa gobièrnu komprondé Ku lei ta lei. Anto tur tur hende ta hunga den e lei, anto parlamento no ta bisa nada, gobièrnu ta bisa no, no ta asina aki e ta wòrdu komprondé etsetera etsetera. Anto kada bes nos ta diferensiá di opinion e ta bai mas leu. Parlamento tin ku kubri e pueblo den su totalidat. Esei ta su ròl, e pueblo den su totalidat. Anto un sindikato tin tin un sierto un gremio, un gremio spesífikamente ke ta representá. Un sindikato den su statuto e ta bisa por ehèmpel mi ke representá solamente estranheronan ku ta bin traha na Kòrsou. Ta bo ta disidí. Sí, bo ta bo ta manera di bisa bo ta bak e af. Pero parlamento si no por bak nada af. E ta Pero un representá. parlamentario por bisa bo Por ehempel, mi ta duna un ehempel, mi tabata tin un debat ku un parlamentario, anto el a laga mi sa ku en ta pa, en ta, en, en t'ei pa sirbi mi. Ah, no, Paso. en ta komprondé, mi mester bai ku lo mal òrdu. Anto mi tine, mi tine por eskrito, no, anto e ta bisa bo, e ta refuta bo, bisa bo bai serka esun ku bo a vota p'e. No, mi ta brabo no mal òrdu, amo. Mi mester dini en un motie di wantrouwen un kontra bo rapidamente pasobra bo no ta komprondé, no. Pero mas mas splica si, ma keda splica decentemente, Sí, pero pero pa mi bisa bo anto no ta un hende. Pero pa abo bai spliké anto e ta riba e funcion ora aki, ke men ta mesun kos ku. Pero ma tuma no ma tuma e tempo spliké pasobra djis pa mi por a indaga ta kiko ta biba ki den un parlamentario anto no kalke parlamentario un parlamentario ku ta defende e parti huridico bon anto tog mi a haña e kontesta mi te awe mi ta gewoon Babuká, Babuká dje kontesta sí, ku de bo e haña. kontestanan ku mi a haña Sí, pero tokante un e asuntu ei. parlamentario ta representante di e pueblo, ok? Òf nos tin ku bai wak ku un kaminda nan a kambia leinan, e nan e ta otro skibí, Bo anto ka, bo nos wak mester sa, kaba, sí, nos mester sa e ora ei, te pa kaso. nos sa ku no, e nan no ta representante di pueblo mas, ta otro kos e ta, anto No, e e nos ta sa. representá esunnan ku a vota p'e, esnan ke No, ke. no, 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 no. E no ta realisa ku ora el a drenta den parlamento el a bira bos di henter e pueblo, henter e volk. Den sindikato mi por bai para bisa esnan ku ta vota a vota pa mi ta nan so mi ta representá. Pero e no ta funshoná asina, mi tin ku representá tur e miembronan i asta tin ora mi tin ku yuda asta hende ku no ta miembro. Sí. Pasobra ora hende kana yega Manera serka bo bo. ta kana bisa bo i bo mester por estrechá sikiera e bario tambe Sí, un man. sí, tin bia ta kana yega un hende serka bo, bo ta mira ku e shòki no ta miembro di sindikato pero mi mi por laga e bai sin yud'é, mi ta kohe un telefòn por ta yama òf hasi un konekshon p'e òf mand'é serka un hende ku ta sigui yud'é. Awor promé mi ke laga bo bai sin pa nos papia un tiki over di esei, ta e problema ku tin di AOV, ku komo Fundashon E Hende nos ta delineá esei komo un bèrgwensa nashonal, pasobra AOV ta un kos ku ta regardá tur hende. E mester keda for di esfera polítiko, pasobra ta un asuntu primordial ku ta toka kasi kada kas di famia den nos sosiedat. Awor. Mi ta komprendé ku bo tambe a mira e baibennan di AOV den nos sosiedat komo persona i sindikalista establesé den e funshon di sekretario. Ki abo ta opiná di e no keda sin indeksá i e manera ku nan ta bende e produkto ku nan ta bai regl'é? Mi ta kere ta bon pa hopi biaha pa bo identifiká na unda e rais dje problema ta. Pasobra esei ta esei lo ta duna bo un posibilidat pa bo pa bo harma e kaso bin ariba anto wak kiko ta posibel senarionan ku bo tin ku hasi. Ma tin biaha den bida no, riba kua funshon ku bo ta bo mester ta bisa despensa. Bo tin ku bisa despensa ku nos a ku nos a maneha e kos aki robes tur tempu. Ok? Bo tin ku kuminsá na pidi despensa paso trobe henter e asuntunan akinan un ta wòrdu papia na zona na masha hopi okashon durante di añanan pero e ta zona despues e ta bolbe muri un morto silensioso. Awor aki ku E hendenan a lanta para un tiki mas riba nan tenchi i te hasta tin un persona tambe ka disidí awor ke ta bai e ta bai el a un abogado pa claim sierto derecho. Awor e kos ta e ta e ta e dianan aki e ta topiko di tur dia. Pero no ta hopi nos tin ta menshoná e echonan aki. E ta Nos ta cambia, menshoná henter e asunto no ta pasobra ta cambia. manehamentu di un pais. Sí toch? Trobe ora nos yega papia di manehamentu di un pais ken ta esun pa wak pa e pais wòrdu manehá manera mester ta? Parlamento. Nan laga e mu e kos. Ke men basically mi ta sali di pensamentu ke mester tin un lista. Of henter e parlamento mester sinta traha un lista. Kiko ta tur e prioridadnan ku tin den e pais, kiko ta tur e situashonnan, i tin bia por ta asta sinta huntu ku gobernantenan wak ki bosan tin. Nos tin esakinan. Kon ta ban traha riba nan? Anto pasobra no ta tur hende por hasi tur kos pareu, pero ori traha gruponan, un werkgroep, manera nan ta bisa werkgroep, ku ta atendé kada kos. Pero nos pueblo tin yen nesesidatnan ku ta para añosnan ketu, sa nan, a konstatá nan, ta buta dedo riba nan de bes en kuando, laga nan bai fria, despues un par di tempu nan ta bolbe lanta kabes, despues bolbe fria. E asuntu di kas ku bo ta bezig kuné, por ehèmpel, bo tin tantu tempu bezig kuné kaba. Ta manera bo a bisa na kuminsamentu, pa ferwagt ku e kolo lo haña un oplossing te ke ta afgerond. Sí, toch? Pero aparentemente no ta interesá pa rònt e af. No, nan rònt, nan ta interesá pa rònt e e vosero af. Sí, sí, sí. Esei ta e Sí, sí, e ta e vosero mester mester handle. Sí, nos e handle. Pasobra bo tin ku komprendé ku den e koi a harma entero un mecanismo, a bisa suave asina di kon pa tras'é. Ta un black box nos a nos mes a habri si nos mes tabata sa. Sí, nan a krea entero un mecanismo pa tras'é. Anto hopi sèn. Anto bo bo ta komprendé ku awor ku bo bin kape koi diripiente, bo ta henter un mundo ku a sèt òp rondó di e e e sistema di traha sèn ei ta bin abou. Bo komprendé? Mi ta bisa bo ke ta korekto, pero mi ta djis bisa bo, laga mi duna bo un ehèmpel asina aki. Supongamos un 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 hóben a disidí ku e ta e ta, anto esaki ta real. Ku e ta mira si su mama, el a lanta ku su mama i nan, i nunka mira e tata ku kiko ku tòna, e mama lucha pa nan, nan ta tantu ruman, el a disidí ku e ta bai kuminsá bende droga. Ta esaki ta verídiko. E hóben aki bisa mi, mi ta sali kaya diesunor djanochi pa sinku ora di mardugá mi tin 5000, 6000, 7000 florin den mi saku. El a hasi su negoshi di bende droga, etcetera, etcetera. E tin den un anochi, e ta sali kaya shet, diesunor djanochi, pa sinku ora i meinta e tin su seis, sinku pa 7000 eldo. Anto e ta supply su mama, ku tin su rumannan, e ta biba, nan ta biba asina nan bibá. E no tin mester depende di gobièrnu, un djende nan. Un momento dado bo ta bin papia kuné mustr'é ku no e droga no ta bon, awor e tin ku bai bèk. Di unda e ta bai generá sèn awor pa e por mantené un bida no n'e nivel ei mas pero simpel. Pero bo ta kontando mi un asunto di kaya si. No, pero ta realidat di nos pueblo. Pero ta kaya. Sí. Realidat di kaya di nos pueblo. Sí. Pero un realidat asina, si bo ta tuma komo ehèmpel komo eksistensia den gobernashon Sí, pero huntu ku un fundashon, Sí, anto pero si ta hopi kos mester kambia riba pais. No, pero e te ei, ta asina ta. Ke menti ta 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 un ta un un batata kayente kayente. E hete aardapel. E kos di tantu. E hete aardapel. Anto ora nos mester sinta mas duru riba e aardapel ei, pasobra no ta wak nos komo fundashon den nos statutonan ta pará ku nos a sali pa ku e aardapel batata kayente òf nos fundashon a lanta zuiver pa bienestar di e komunidat. Awor si na kaminda bo no a komprendé e mensahe, anto bo ta sintá riba un batata kayente, tin mester tin un manera den pais pa solushoná e kos ei, E manera pasobra nan, e pueblo no por keda. e meganismonan t'ei, e leinan t'ei, pero ta e disponibilidat di hende pa kumpli ku nan. E problema di Bo ke tur bo ke tempu. bisa mi ku tur e 21 parlamentarionan ei ta pará na banda di e e batata kayente ei? Señora Mariana, historia ta mustra nos, no, Ku ta tin hòmbernan ku a bini anto ku a lanta kria movishonnan grandi pa netamente bringa kontra di inhustisianan na blòk ku ta sosodé. Nan a muri bai tin bia sin e sistema kambia pasobra e ta hende ta tene e kos bibu, ta tene asina pa un òf otro manera. Hende ta tene asina. Hende, hende, tin hende ku ta. Pero mi, tur hende ta uni pa tene bibu. Ma yega tene hende bisa no laga kos kana robes pa nos tur djòdjò. Unda nada, si bo ke pa kana robes pa bo djòdjò esei ta bo pregurativo. Pero e por kana robes si riba kabes di e hendenan ku ta ta spera i ta Tin un derechi sagrado ku nan a haña sa i nan ke p'e wòrdu konkretisá. Si ta un otro un dulto. Laga mi buti esne aki. E kousanan ku nos ta bringa p'e ta noble. E kousanan ta noble, nos lo tin ku sigui bringa pa nan, esnan ku bin despues di nos tambe lo tin ku sigui bringa. Pero e maleize ku tin den kurason di hende ei nos niun no tin e forsa E kapasidat pa kit'ele. Ora nos ta pèrdí. Nos men ke bisa direktamente pèrdí, pero e kos ta mas serio di loke ku nos nos ke but'é. Ami si ta kere ku e e poblashon uni, Sí, e pero. tur e sektornan ku ta mira e abuso ei uni. Sí. Anto ora nos por yega na un manera abrupto pa kaba ku e kos ei, pasobra e no no no. Mi ta kue un mesun mesun lucha ku bo tin ei, mi ta mi ta ekstrapol'é na un otro kos. Den ultimo mi tabata lucha riba un asuntu di un edifisio ku tin un karta ku e komandante di brandweer ta bisa ku no mester drenta den dje. Hendenan ta sinti nan kómodo den edifisio. I sostené pa e kes keda manera e ta. Sí, ta tin hende ku a puntra mes ta ta ke e komedia ku bo sa bin aki na aki. Paso pa nan ta tin hende ta ora mi a lesa, nan a bin ku un posishon manera ora mi a lesa e dokumentu palabra pa palabra mi a mira kon nan aktitut a manera down, kambia. Pasobra nan ta informá. Pasobra ta kiko e loko? Ami ta ami ta mira edifisio bon, ami ta sinti mi safe den edifisio aki. Anto por fin e tin un edifisio nechi si, he? Si, pero ami ta papia di nechi. Pero ne e si ta sintié komodo. Awel te E ta sei. bisti su paña nechi bin traha den un edifisio nechi. Te sei, te sei ta e problema. Ta p'esei mi ta splika, un mandatario no, nun hende no ta kontra eigenlik di nun partido nunka. Pasobra asina bo wòrdu skohé pa goberná, nos mester konfia bo ku bo ta goberná e pais saludabel. Pero si bo no ta informá e hendenan i buta nan na altura di e baiben di e gobernashon, anto prinsipalmente e gobernashon ku direktamente nan ta metí kuné, ora i semper ta keda e hendenan mediokre, tò? Ora ora bo ta den posishon di liderazgo, nan ta bisa bo mester tin kurason na lugá. Bo mester tin promé nan nan ta bisa bo mester ta stima hende, bo mester tin people skill. Esei ta nifiká ku entre otro tin desishonnan ku bo tin ku tuma na fabor dje hende pa protehá e hende kontra di su mes. Juist. Ok? Juist, Pero e lo tuma bo justamente. mashá na malu. Sí. Pasobra. E no por mira e kos ku bo ta mira. No, e ta mir'é, anto e ta bira bo enemigu tambe. Korekto, pero bo ta tuma e desishon ei pasobra di un kantidat di informashon ku bo tin, ku bo ta manehá i teniendo kuenta ku sierto prinsipionan, leinan, reglanan, etsetera, etsetera, bo ta tuma un desishon ku en prinsipio ta hasi un protekshon pa e hende mes. Tin biaha ta ora añanan pasa Ku el a madurá, e ora e por bisa, Awor mi ta komprondé dikon e hende hasi tal tal kos e tempu ayá. Tin hende ta muri bai sin komprondé. Sí. Òf sin ke komprondé tambe. Sin ke komprondé tambe. Oke. Ke men bo tin bo tin un kantidat di situashonnan i senarionan ku bo tin ku deal kuné. Pero e e e e e eshu mas importante ta kon bo ta deal ku kurason i e spiritu di hende. Ke men, tin hendenan maske kiko bo splika nan, e no por mira e kos ku bo ta bis'é. Awor, biniendo bek riba e asuntu di AOV, pasobra e e loke señor Wilson a bisa, e klaridat ke el a pone komo un suidadano ke tambe a lanta den un bario, den bario di Brievengat, manera el a menshoná, el a menshoná presis ku e kasnan tabata pa tur hende ku por paga un kas, por paga hür di un kas, pa nan por biba aden. Manera mi a splika na vários okashon ta tin hopi hende ku ta ta ámtenar, polis, noem maar op, tur sort di funshon, Tur sort di funshon, si. tabata bisiña di otro den e bario. Anto esei a sosodé den otro barionan tambe. Anto di repente nos ta bin haña nos konfrontá, abo ku nos a sali komo fundashon e hende ku no ta pa e hendenan ku ta kobra ménos pudiente ku ta kobra ònderstant. Anto e koi ta inhustu, pasobra e tempu di a repartí e kasnan ei, e ònderstant tin tabata tantu ankrá den sosiedat manera el a bira despues. Segun e manehonan tabata tuma lugar. Te na momento si esey tabata inicialmente, cada tanto tempo bo por revisa bo maneho. Ke bo ta haci un inventarisacion, paso por ehempel, laga mi cue awor aki mes, si tin 1800 cas manera bo menciona ahi, si mi cue tur mes, 1800 cas ta hendenan menos pudiente ta tin den dje, cu ta ta onderstand trekker, sea e onderstand tabata ta conoci of no mucho conoci. Na kaminda e hendenan a prokreá, nan a lanta yu, yunan a bai skol, yunan a kuminsá traha, tin ku a bira abogado, tin ku a bira polis, tin ku a bira brandweer, anyhow, nan ta biba den e kas huntu ku nan mama, ku ta ku nan tata tambe. Despues di tantu aña a inventarisá. Kon e kos ta? Por ta e mama mes no ta biba einan mas, òf por ta e mama bai den eksterior, òf por ta e mama fayesé. Despues di tantu tempu e porsentahe di hende ku inisialmente tabata kobra ònderstan, despues di sinku aña, dies aña, kiko ta? Ta 1800 ke tu bai òf El a halver, el a bira nuebeshen. Pasobra awor tin nuebeshen hende si ku a lanta den un kas e nan komo mucha, nan a bai studia, ta ta ta, te resien nan a bini, nan ta biba den e kas. I tin bia bo ta mira na e renovashon dje kasnan ku ta manshonnan tin. Pero anto segun e investigashon propio di Fundashon E Hende, e gran mayoria di e hendenan ku a lanta den e kasnan ei, nan mes no tin, pero nan tabata tin trabou. Nan a traha, nan ta ta ambtenaar, nan ta ta juffrouwschool, nan ta ta polis. Den e brievengat bieu ta tin juniors employé di Shell ku a tabata biba den un parti grandi di e e e bario ei, e parti di e bario ei. Anto tin ku a haña oportunidat pa kumpra, tin no. Anto manera bo ta kaba di splika, e mundu ta sigui desaroyá. Anto tin hende ku Lamentablemente a fayece tambe na caminda pero por ta un yu of algo asina of un hende si yega a keda biba Pero den mi e tin un pregunta, cas. kiko ta e insinuacion si e ora e canal no modi bisa cu e cas ta pa hendenan menos pudiente anto e menos pudiente ey ta duna luz berde pa kiko sosode of kiko no sosode? No, loke nos nos base ta cu e cas ey Despues di dos aña ta pará den lei, spliká den e espíritu di lei, despues di dos aña ku bo ta biba den e kas, bo ta bini na remarke Marke pa bo kumpr'é. pa kumpra e kas. Oké. Ke men ta lei ta ta Lei ta guia dikta, bo. lei ta dikta. Dikta. Sí. Anto e lei ta dikta tambe ku gobièrnu tin e tabata tin e deber di promové e E kos benta. ei, e mester a informá esei na hendenan. Sí. Anto esei no a sosodé. Anto ora nos a bisa. Tin ku a kumpra, tin ku no a kumpra. Manera tin bijvoorbeeld kasnan den Brievengat bieu ku nan ta pagando, komo ta bisa, nan ta duna 12 miyon pa mantenshon i supsidio pa e kasnan ei, pero ta kasnan ku fin na aña diesnuebe seis dos e kas ei ta kosta 2160 florin. Ki ta, kiko ta e progrativo di gobièrnu pa keda Pero, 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 trobe no, ta e hendenan ku ta den e organismonan no, señora. Wak, sniki. Den tur organisashon ku bo ta no, bo ta mira kon bo por hasi kosnan ku ta benefisiá bo mes, òf bo ta sigui mantené un enfoke ku mi ta kinan pa mi kos hasi kos ku ta benefisiá totalidat. Básikamente den tur organisashon ku bo ta, lo bo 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 por mira e tipo di senarionan e ta presentá. Tin hende ku ora nan mira e senarionan ei, nan no ta kla pa ban keda enfoká riba kos di totalidat. Nan tin ku wak, hey, si mi mantené e kos ki a sniki, e kos ta bin resultá un manera despues ku despues ami por benefisiá for dje. Òf ami por traha sèn for dje, mi ta forma un otro un tim di banda ku nos por krea un manera pa traha sèn. Ta asina ku nan ta funshoná. Sí, pero. E no ta korekto, pero e ta asina ta hasi. Anto, mi ta bai un tiki mas leu ku na e lugá, mi ta penta nomber awor, ku ta Fundashon Kas Popular, Fundashon Fiansa Popular, nan ta tin un sindikato, nan tin un sindikato tambe, anto mi sa, mi tin e prueba di un hende ku ta ta miembro di e sindikato ei, ku a bisa si nan sigui asina e mester lanta un organisashon pa e defende e pueblo, pasobra e tabata mira abuso tabata sosode eiden. Pero despues nan mes a bisa ku. Mester a pidi gobierno mas tantu sèn, noem maar op. Anto e pueblo mes ta wòrdu botá un banda. Ora bo ta pèrdè e speransa eigenlijk, ku bo ta bisa, ma p'esei mi ta puntra, mi a puntra meneer Wils awor ei, un sindikalis, un sindikato i un sindikalista tin un meta mas ayá. Anto kon tòg den kara di sindikalismo tin kosnan asina ta tuma lugá, anto Ku ta ser tresé dilanti, anto tòg mi ta haña awor, aparte ku bo ta bisa ku ta parlamento ta esun indiká, mi ta haña ku e e sindikalismo tambe ta mansu. Wak, tin diferente susesonan, situashonnan, no lokal as such, pero ku ta sosodé riba nivelnan mas grandi, anto un momento dado nan ta kana yega den bo pais tambe, ok. Pero mi ta keda enfatisá, e problema di tur e kos ta hende, ta hende ta krea tur e kosnan einan, ok. Pasobra si mi bisa, ok, Ban lanta, mi ta mi ta trese kambio den mi statuto komo sindikato, anto ban ta mas kabei na djente riba e konan. Pasobra bo miembronan tambe ta biba den e kasa Sí, pero, feitelijk. pero, pero trobe e denan bo ta topa ku bo ta kuminsá haña boycott. Ah ya. Bo ta kuminsá haña boycott pasobra tin hende ta haña ku bo ta muchu, no, no, pero bo mester hasi asina ei. No, bo mester tuma medida kontra e hende. Ami ta kita pan di nu hende. Tur sorto di deklarashon ta bin. Un ta ami ta kita Pa pan di hende. mantené e kos Pa status quo. mantené e kos ku no, no, no bai asina skèrpi riba e kos. Anto si bo drecha e kos, e ta desaroyá un otro desaroyo. Sí, pero e hendenan no ta mir'é, señora Miriel. Anto te koki mi ta atendé tur santu dia di nobo. E ta difísil, e ta fafelo pa bisa, pero e hende no ta mir'é. Ok, awor awe nos bai un tiki mas largu, anto pa nos terminá mi ta ke tòg dos splikashon di bo. Dus mi a papia over di Kas di Pueblo ku bo, anto mi a papia over di AOV, e indeksashon ku tin tantu disputa over di dje. Komo APFO bosan ta para Tras di e indexacion manera e pueblo a lanta pa exigi su derechinan. Claro, si cuminda no a woki, fianta yera e pueblo mester haña loke ke merece toch? Pero trobe nos como pueblo a laga tur sorti biento hiba nos tur sorti otro caminda, pasobra ta sali yen otro cosnan cu aparentemente ta haña prioridad, anto rei Nos no a buta e atencion necesario te cu un cantidad di aña bay, te cu nos ta papia cu hende cu bay bek cu forsa retroactivo. Ok? Ke mester ta nifica cu bo a laga e cos bay un cantidad di tempo. Sali fi man. Si, el a sali fi man. Trobe. Ami ta kere, òf laga mi ilustr'é esaki, nan ta bisa ku hende ta bini huntu den un organisashon, e definishon di un organisashon ta, hendenan ta bini huntu, nan tin mesun meta, meta komun, i pa nan traha huntu hasiendo uso di rekursonan pa yega na kosnan spesífiko. Esei ta inisial. Segun ku bo ta na kaminda bo ta bin kuminsá ripará ku tòg tin hende e manera ku e ke lo yega na kosnan ta e manera ku abo tin pensá Pa yega na dje. pa yega na dje. Pero kon tal si bo ta para ku forsa tras di e Sí. intenshon pa E e kobransa intenshon, tuma lugá. e kosnan mester tuma lugá. Pero ora ei ta nifiká atrobe ku henter nos maneho di nos pais tambe mester bay kambia. Anto mi ta kòrda un par di aña pasá, tempu ku meneer, mi ta menshoná nòmber ora aki pasobra normalmente mi ta gusta menshoná nòmber, pero mi ta kòrda ora ku señor Asjes tabata prome minister di Kòrsou, sindikatonan a traha un resolushon ku nan a bay entreg'el na UEUC, e tempu e tabata yama UEUC segun mi, Universidat di Kòrsou, nan a bay entreg'é kaminda ta bisa gobièrnu, ban wak tur e weisnan ku bo tin, I ban purba di minimalisá bo waste-nan. Si bo waste ta, ta bisa ku 50%, ban bai hasié 30%. Ke waste bo ke men di desperdisio di plaka? Desperdisio di plaka. Maneho ku ta hiba na Ta p'esei mi desperdisio. ta splika bo, un di esnan ku ami ta para riba dje durante años ta ku tin 12 miyon ta dispersé for di kada di gobièrnu drenta un entendidat, tur kas ta keda kibrá. E kasnan no ta haña mantenshon, Aparentemente no ni ta duna un un kuenta splikashon. anual finansiero Sí, no, un sí, tin, desde sí. 10 aña bo nan ke akumulá tur pareu. Anto e gobièrnu no ta sinta ku Fundashon E Hende, pero e ta sinta ku e ma e e hende ku nos ta Sí, denunsiá pero ku e kos ta sí, wòrdu ora bo hasi si robes. Fundashon E Hende no ta ta un polítiko nunka no. Ni bon ta riba nun stul di direkteur nunka binta tampoko no. Dus Tin bia mester cuida, mester cuida esnan cu ta riba e stoelnan e asi. Ya. Mi bisa e poco bos abou, pero. Poco bos abou. Si. Bon, nos a termina cu e, e tabata un conversacion ameno, hopi educativo. Tur hende por a tende señor Gregory Wilson di APFO, caminda e ta, e ta para fuerte tras di e indexacion di AOV cu mester tuma lugar. E ta para fuerte tambe tokante e asuntu ku Fundashon E Hende ta para pa kasnan di pueblo. Por sierto un suidadano ku a lanta den un dje kasnan ei i ku ta komprondé tur e bai ben, ta tin informashonnan ku Fundashon E Hende a tres dilanti ku e tampoko no tabata na altura di nan te na momento ku nos a trese nan. Pero kon tal awe bosnan por a tende su opinion komo sindikalista I tur hende keda pendiente pasobra otro siman den programa di otro siman nos ta bai splika tokante e kaso di nos ku ta pendiente den korte, anto nos ta bai duna e fecha di e reunion ku nos ta invitá e hendenan pa huntu nos bai splika otro kiko ta kon e kaso ta, e status di e kaso, anto pa splika tambe over di asuntunan ku ta pendiente, tantu tokante di e kaso i tantu komo bo derechi komo suidadano di por bira doño di bo kas. Nos ta yama danki na Dirly awenochi. Nos ta bai pasa e spòtnan, anto nos ta bin bèk pa despedí. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, p'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Sí, nos ta bek. Anshonan tur, nos a bai terminá ku e programa. Manera m'a splika awor ei, otro siman nos ta tei atrobe, anto otro siman nos ta bai splika di e reunion ku ta bai tuma lugá, anto den e reunion nos ta duna e status di e kaso ku ta pendiente den korte tokante di e kasnan di pueblo ku Fundashon E Hende a start pa medio di e hendenan ku a sostené nan propio kousa. Señor Wilson, nos ta gradisí bo. Anto keda pendiente pasobra señor Wilson a hasi un un ekspreshon awor ei ku a trigger nos. Anto nos ta bai kombersá kuné por ta despues. Anto wak kon nos por hasi seka nan tambe e lanta seka nan tambe e interes tokante kasnan di pueblo. Señora masha masha danki. Wilson, danki mi mas. Danki pa na bo tambe señora. Anto señora Merian sa bo mon ku semper ke ku e telefon yama mi, semper ta yami pa e papia ku mi. Si, e bèrdat si. Felis anochi shownan. Te otro siman ku Dios ke. Dili masha danki. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ochor di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardit Merien Martha. Martha. Martha.